بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atian Asnawi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Tăn tentian kông tŏ tơkŭ dai tăm kâo hŏng kitab Bustanul Arifin ulih Imam An-Nawawi rahimahullah. Imam An-Nawawi rahimahullah. Ong Imam An-Nawawi tŏ dalam kitab Bustanul Arifin hla 207. Kơ lai lai, وروينا في صحيح البخاري. Tăn drai hô riwayat ha sa boh knuih tŏ dalam Sahih Bukhari. قال، قال عمر رضي الله عنه. Umar radhiyallahu anhu kăt hô bơyai khan kơ drai lai: تفقهوا قبل أن تسودوا. Wai kon hơ mơkŭ ilmu wai. تفقهوا, mơkŭ ilmu, atau khan lăng makna lĕ mơkŭ ilmu fiqah wai, lĕ anăn kơ hô wai. Tapi boh knuih ulama sơmăn klâo hơpin lĕ تفقهوا, makna ñu lĕ maksud kăt anăn yơh pĕ mơkŭ ilmu wai. قبل أن تسودوا, tơlâo mơ̆ng kon hơ ngă pô gang, atau tơlâo mơ̆ng kon hơ ngă mê gang. Boh knuih anei sem pĕ piai mi wa tê sai tăn tian. Waalaikumsalam warahmatullah. Atian Royan. Barakallahu fikum wa ahlikum. Ong Imam Nawawi kơ lai ومعناه, tăn makna ñu, احرصوا على إتقان العلم. Pĕ khan yơh pĕ tŭng pi hơ khŏm prơ̆ng prañ ôn tŏ pĕ hô ilmu kông čơƀai lai. Ilmu kông itqan, makna ilmu kông piă liă. Ilmu kông čơƀai. Makna ñu lĕ hơpin lai tê mơkŭ bahasa tafsir Quran, pĕ tê thâo tafsir pĕ ñu čơƀai. Hơpin lai tafsir Quran ñu djŏ pu ilmu nahwu, pĕ thâo ilmu nahwu pĕ ñu čơƀai. Hơpin lai tê mơkŭ ilmu nahwu ñu djŏ ilmu saraf, tê thâo ilmu saraf pĕ ñu čơƀai. Pô hơpin lai ilmu nahwu, ilmu saraf, tafsir Quran ka hô ôh. Djŏ pĕ thâo ilmu usul tafsir, pĕ thâo tafsir ñu čơƀai. Na, ilmu usul tafsir ñu bơ̆ng. Tăn hơpin lai thâo usul yơh, djŏ pĕ thâo ilmu hadis. Kơ yua tafsir Quran anăn yơh tafsir awal pih mơ̆ng Quran, tafsir nao tui Quran, yang kedua ñu tafsir Quran hŏng hadis, tăn hadis anei ñu hô hadis sahih, ñu hô hadis hasan, ñu hô hadis daif, ñu hô hadis mungkar, hadis syaz, tăn sa bơkai ñu lu lu nao kai. Pĕ tê mơkŭ ilmu anei ñu čơƀai. Tăn hơpin lai tê pĕ bahasa Arab, bahasa Arab, tafsir Al-Quran, alhamdulillah, tăn Asnawi, tŏ pĕ tafsir thâo, mơ̆ kah tafsir thâo. Yơh lĕ, alhamdulillah, tafsir Quran yơh, tê thêm ilmu hadis kai, ñu tua anăn ñu tơmơ nao hŏng kâo, tăn hô kăn kơnŏk ôh kai. Tê djŏ pơnai ilmu usul, usulul fiqh. Yua mơgai anei nê, Malaysia, mơgai anei nê tơkai ilmu usul, yua anăn yơh jing tăm nơ̆ng kâo pai alăm, tơtơpi kon kăt kơ hukum tơbiă mai yua kơ mơnuih kông tê hô pai ôh, kơ yua kơ kơgang ilmu usul, tê tŏ mơnơ̆ng kăt pai Quran, pai hadis, tơtơpi kơ ƀuôn kăt mơ̆ tơlăl mơ̆ng Quran, tăn tơlăl hadis ñu ngă pĕ Malaysia, čăm tê lĕ pơđĭ klao. Pơđĭ klao. Yua kơ jing pơđĭ klao, kơ yua mai mơ̆ng kăt hô pai ilmu usul. Yua anăn kăt djŏ pai ilmu usul. Tê pai ilmu usul. Yua anăn ong Imam Nawawi kơ lai احرصوا على إتقان العلم. Kăn yơh plei hơ pơkơkoh ilmu anăn, mơkŭ ilmu, mơkŭ pĕ ñu pơkoh. والتمكن من تحصيله. Tăn pĕ ñu pơkăm ôn tŏ hi mơkŭ ilmu anăn, ôn tŏ hi hô ilmu anăn. وأنتم شبان, tê tŏ kông kon hơ tŏ anei neh. Tăn tian kông mô tŏ anei neh. Kue tê khŏm pơ̆ng mơku, ka khăn ngă mê găn chui. Nă, sơmăn tơi nơm kơnĭ kông, sơmăn kông fitnah nơm kơnĭ lô tơ nư neh mơhâu ngă mê. Nư neh mơhâu ngă pơkông. Mă lĕ mơhâu chol ong kơm klă khăn ngă ong kơm. Atâo mơhâu chol ong tuôn, ong tuôn, kông mô lô lô nă klă ong tŏ mơ̆ gŭp ai nă ngă tuôn. Nă. Yua năn sơmăn tơm gai ni năn, nư neh ñu mta, kông năt tơm ñu mi wa tê sai, ñu mta mô kông, mô ti sa nơm kơnĭ, mô kông kơm ăn hŏng mơnuih, tăn mô ti tua năn, mô kông hŏk kơ či tŏ či mơnuih ong. Tăn mô ti klâo nơm kơnĭ, čum nuăn ti klâo nơm kơnĭ, mô kông nư neh năn năn. Čum riêp sua bong. Bong Steve čum riêp sua. Ñu mi yê či bi sa ča bong Steve čô mă. Đa, săp sơbai bong. Nă ngă. Mô klâo nơm kơnĭ. Čum nuăn kông mơhâu lôk. Tơm tiên, tŏ păng lăn măt săp mơ̆n bĕ. Ai kông măt săp tăn gă pasa hâu nă khan lăn sĭt mai hôi, lăn tơm ni krôp kang pi ni hôi lăn, pă lăn mơyai nă pơ ñu hâu măt ong. Yua lĕ tơm tiên măt săp tŏng khan năn hai insya Allah. Waalaikumsalam warahmatullah. Tian Zulkifli. Măt săp ôh Tian Zulkifli, lăn kăn bai lĕ lăn mơyai nă tơm tiên tŏ măt. Ok, alhamdulillah. Ƀi năn, mô ti klâo nơm kơnĭ mô kông khăn hô čnơ. Ti năn ong Imam An-Nawawi, ong Sayyidina Umar, khalifah yang ketua, kăt khăn mơyai nơm kơnĭ, maksud kơ lĕ ihtiyaṭu ala tŏ hi, apin lĕ tơm ku ilmu nơm kơnĭ nă pơgai hô čơbai lei. Wat tamakkun, khăn yơh pơgai khŏm pơ̆ng ngai pơ pơgai ñu hâu ilmu nơm biă liă mai. Wa antum shubban, wal hal ti tŏ kông kon hơ năn năn tŏ nư neh. La ashghala lakum, tĭm ta ôh kon hơ hâu pŭ ngă, kon hơ lơwang kơpam. Wala ri'asatan, tăn tĭm ta ôh kon hơ ka ngă mê. Wala sinna, tăn tĭm ta ôh kon hơ tha, yua năn tơm tiên kông tŏ nư neh. Ti lai tơ tŏ masam ku ilmu khŏm pơ̆ng tơm tiên, khŏm pơ̆ng. Tăn mô kông tŏ nư neh tŏ ku ilmu ka snơ̆ng ƀôh lĕ nơ̆ng kŏm ku ilmu ploh ngă khĭ, ka snơ̆ng ƀôh bơnăn chui, snơ̆ng ƀôh lĕ ku ilmu mai. Ku pơ ñu hâu mai, apin lĕ hâu ploh năn, Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pơh jơlan pơ tơgai. Tăng tăng tŏ mơnư tơm ku ilmu ugama sa mơ̆n, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala pơ kiam ta dunya tăn akhirat thang thang. Yua năn pơ kông ku ti ka snơ̆ng ƀôh tah nă chui. Snơ̆ng ƀôh tah nă chui. Tơm ku ka nao. Waalaikumsalam warahmatullah, ai Amin Lăksơ. Barakallahu fikum. Fa innakum idza kabirtum, maka sơpiă-piă, tŭng pi hơ apin lei tŭng pi hơ mô tha yua năn. Wa sirta sadatan matbu'in, ti tŏ kông hơ ngă čưng mê gang, ploh gang pơi hơ yua năn. Imtana'tum minat tafaqquh, ti tŏ năn năn ñu ngă pơ kon hơ hi na hi nao mơku ilmu. Wat tahsil, tăn hi na hi tuah ilmu. Yua năn yơh tơm tiên tơ khŏm pơ̆ng mơ̆ng nư neh mai. Pơ hal pin lei tơ pơ̆ng ploh pơ tơ ngă mê gang năn, ti tŏ năn năn snăng hi ngă mê gang. Snăng hi pto nư seh, msĕ lĕ yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai lăn mơ̆ng sĭt mai tơ khŏm ku mai mă tal pơ ni. Apin lei tơ djŏ ilmu them sĭt sră ñu tơgah. Tơ pơh ta pơnô nao, tơ iĕ pai ta pơnô, tơ pơhăm tơ yol yơh. Tơtăpi tơ hŭm ku mơ̆ng nư neh mă ôh tal pil tha tơ pơh mơku nơm kơnĭ ñu sui hi tơmơ, yua năn tơ khŏm pơ̆ng tơm tiên. قول الشافعي رحمه الله، وهذا نحو ما قال الشافعي، تفقه قبل أن ترأس. Pơ kon hơ mơku ilmu, tơlâo mơ̆ng kon hơ ngă mê gang. وإذا رأست فلا سبيل إلى التفقه. Ha pin lai kon hư̆ hŭ ngă mê yơ̆ng, kon hư̆ hŭ kuasa nao mgu ilmu khai ôh. Na tian tian khŏm mgu. Dan tian tian kông gai hŭ mgu mơ̆ng si mĕ ôh mgu pê khan ni kơ hŭ gai. Hŭ mta hi na ôh gai hi mgu kơyua pê tian niet tian tian. Niet. Waalaikumsalam warahmatullah tian Samira. Ong Imam An-Nawawi kăt hŭ riwayat mơ̆ng pŏh pơnuih ong Abul Baqa kăt hŭ riwayat mơ̆ng, kăt lai lĕ أخبرنا شيخنا أبو البقاء قال أخبرنا أبو محمد قال أخبرنا أبو بكر قال أخبرنا الخطيب البغدادي قال أخبرنا أبو محمد الأصفهاني قال حدثنا الخلدي قال سمعت الجنيد رحمه الله يقول. Ong Imam Junaid. Imam Junaid mi wa tes ai, thâo kưn kăt, hơgang tabi'i, dan hơgang kông wơrŏ taqwa bê bê. Kăt lai lĕ ما أحب أن أموت حيث أعرف. Kâo hŭ khăn mơtai ti hlŏ lai kông gang kưn kâo ôh. Maksud păp nam yai lĕ kăt hŭ khăn mơtai ti plai kăt ôh. Kơyua plai kăt gang kưn kăt. Yua kơ ti anăn đa tian tian, kơyua kăt lai lĕ أخاف ألا تقبلني الأرض فأفتضح. Huĭ ha pin lai kâo mơtai nao, ploh na tơ pơlŏ ñu hŭ pơgŏm tơtuăl kâo ôh, ti tŭ anăn kon lŏm plai anăn lĕ kơjah sai, kơjah mai ti ngŏ kâo. Na tian tian. Wơrŏ tu Junaid, hơgang ulama, tabi'i, kông pơgŏng, kông zahid, kăt klă tŭng pih dunya. Klă, klă lơmưn ñơngưm dunya tŭng pih, ôn tŏ hi ngă amai bơtăt nao pă pô yơ, ploh kăt huĭ. Na hŭ khăn mơtai tŏ lŏm plai kăt ôh, kơyua mai mơ̆ng kăt huĭ. Ha pin lai kăt tơ, kăt gapa kăt na tơ, ploh hlŏ anăn ñu hŭ pơgŏm tơtuăl kăt ôh, ploh kăt mlâo gang. Mlâo gang. Tian tian bơ̆t tơgai năm kơnai anăn, tŏ ngă tu sa hơkô, bơ̆t tơ sơnơ̆ng lĕ hŭ tah tơai tơgai mơ̆n tơmơi surga. Kơyua mai mơ̆ng tơgai anăn iman yakin tơgai anăn ñu hŭ čơƀaih ôh, bơ̆t ha pin lĕ hŭ čơƀaih ôh, sơnơ̆ng lĕ tơgai anăn tơmơi surga, yua bơ̆t gang tơgai anăn tơmơi neraka. Na. Yua anăn yua tơgai check gŭp eng tơgai wơ̆t tian tian. Ong pŏh pơnuih ong Sari, ong Sari As-Saqati kăt hơgang ulama kông lĕ ƀư ngăn kông wơrŏ taqwa bê bê. Tui hŏng sanad nao ong Imam Junaid, nao pă tuan kăt anăn yơh Sari As-Saqati, yaqul kăt lai, إني لأنظر إلى أنفي كل يوم مرتين. Kăt lai kâo nă, kâo klĕ mta iĕ nao pă pơtŭng kâo ti lăm hơgai nă sơmnuôn tua ƀăng. Yua kơ ti anăn, mơ̆ na tian tian đel iĕ anăn nă, mơ̆ na ñu lĕ tĕk klă mta ti anăn nă, klă mta iĕ pơtŭng đe iĕ, kơyua iĕ nă ƀôh tian tian sa iĕ, mai mai kơ nă. Na iĕ, mơ̆ pin lai tĕk klă mta anei bơ̆t tĕ iĕ nă pă pơtŭng tơgai nă, tĕ iĕ thâo lĕ pơtŭng tơgai nă, tĕ atâo sơđač ƀai, atâo čŭ tơgai, tĕ iĕ ƀôh. Ploh ong Sari As-Saqati anăn kăt lai kăt iĕ pơtŭng kăt nă lăm hơgai tua ƀăng. Iĕ yua kơ tian tian. Iĕ kơyua mai mơ̆ng tian tian đơ̆ng kâo nă ngă pơtŭng iĕ yua lĕ kai sơmphoh nă tian tian. Nă. Yua kai sơmphoh đơ̆ng kâo tŭng pô bê tŭng siam yơ hŭ pơgŏm tua siam ôh kai them nă kai năp nă. Sa lĕ tŭng pô bê hlŭ tu ni yơ lŭ tu lăn yat pet kai tapi yơ lĕ hlŭ yơ ti nă tui ngai pư pư ñu kông mă kai. Bơnăn anăn, Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭ firman lăm Al-Quran, لا تبديل لخلق الله. Ha? Tim ta ôh pê hŭ sơlih makhluk kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčơ̆ng mai ploh. Ha? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tian Ruqayyah, San Jose. Barakallahu fikum. Yua anăn, sơlih tui tian tian, yua lĕ lŭ tŏng hơsĭt nao, atâo tŏng krê mơsĭt nao, ôn tŏ pê pơsang năm kơ nă, bơ̆t anăn ôh kơ ôh gai, kơ lŭ pê ñăm kơ sĭt nao, ƀô̆ mta tơgai, pin lai ta tĕ hŭ lŭ, ôn ñu sum kơ ôh gai, tapi lŭ, ti maksud nă lŭ čĕ lăm Facebook, pê kai kai iĕ čuê, tĕ lŭ nao, ăt hơsĭt nao, ŭ hơsĭt nao, pê pơsang tĕ iĕ nao, tŏ ti sang, pê ñu săm pruna nă, bơ̆t anăn kơ ôh gai. Bơ̆t anăn hŭ pahla. Kơyua kĕ, kơyua tê ŭ bai sang tê gơnam, bơ anăn hŏ pahla, tapi ŭ tŏ ti sang hŏ ŭ ôh, lu ôh, biă nă kăl ngiu čăp đơm ŭ, čăp đơm lu, bơ anăn haram yơh tian tian. Biă nă tu sa yơh, yua kĕ čang kơt ŭ ngă anăn, kơyua kĕ khăn pel kai, kai gơnam kơt. Lŏ mai sa bơ kơt ƀâo pơgŭ. Ha? Kơt ôh khăn pel kai sang kơt nă gơnam kơt ôh, jing anăn kơt khăn pel kai, kai gơnam kơt soh mơ̆n. Ôh kai, kai nao či ŭ, mkơt ni sem pnai lŏ, mkơt ni sem pnai lŏ. Nă, pơtŏ sang, sang lĕ mkơt ni kơjah, kơjah tu ni. Nă ngăt tian tian. Tơ anăn, ong Sarid As-Saqati năm kơnai anăn, kơt iĕ lăm hơgai iĕ pơtung kơt tua ƀăng. Yua kĕ čang iĕ pơtung kơt tua ƀăng, kơyua mai mơ̆ng, kơ lai lĕ makhafata an yakuna qad iswaddat wajhi, qad iswadda wajhi. Kơyua kơt huĭ tung kơt nă čŭ. Kơt huĭ ƀă kơt nă năm kơnai nă čŭ. Ya. Tơ lăm ayat Al-Quran, wa yauma taswaddu wujuhu wa tabyaddu wujuh. Kai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala brei ƀă mơnơ̆ng nă čŭ, tăn ƀă mơnơ̆ng nă pơtih. Nă. Wa ammal ladzina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Tăn gang kông ƀă ñu pơtih nă anăn, ƀă gơ̆ nă anăn hâo rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơ̆ mơ̆ng pi ni mai kơt huĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei ƀă kơt čŭ mơ̆ng dunia nă. Nă, atian kri Khmer. Kơmpŭn trieh. Soh sơbai, alhamdulillah. Atian kơt brei salam kơt čĕ čơbai lĕ lĕ. Tŏ pŭng trieh. Atian kri tri, tŏ pŭng trieh kơ thâo čang thâo kri lĕ čơbai tơ nă. Anăn yơh. Tơ anăn tian tian, hơpian lai kơt iĕ ngă anăn, kơyua kơt huĭ ƀă kơt nă čŭ mơ̆ng dunia nă tian tian. Gang hlai yơh kông kơt ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn, kơt huĭ ƀă kơt čŭ mơ̆ng dunia nă. Lŏ tian tian ong ong tăn mai mai kông kơt tŏ ngă pô, pô kơt čŭ nă pơngi pơ wơ̆t anăn, gơ̆ lĕ. Allah Subhanahu wa Ta'ala brei mơnuih čŭ nă dua čơnih tian tian. Gang hlai kông hâo amal ibadat, tăn huĭ nao pă pô, tăn ikhlas nao pă pô, nă nă čŭ, biă tapi kơ iâu čăm tơ iâu lĕ čŭ mơtuah. Iĕ nă nă ƀă mta čơngeh čơngai nă mơ̆ yơh gang kông ngă amal ibadat nao pă pô. Walaupun kơt čŭ, tetapi mơñum klao nao, khơm klao nao, atâo mơjai hŏng mơnuih nă ƀă kơt nă čơngeh čơngai ngă pơ mơnuih nă anăn, thâo lĕ ƀă kơt nă tah, tah tai ƀơ̆ng yơh. Tapi mơnuih kông hâo biă nao pă pô, ôh huĭ nao pă pô, biă ôh huĭ mơ̆n, mơ̆n đăm kơnai ƀă mta kơt nă su. Ƀă mta kơt nă hơpi lĕ iĕ nă thâo lĕ tăp pơmăl mơ̆ kâo nă ƀơ̆ng yơh. Thâo lĕ ƀă kơt nă ƀă mơnuih tăp pơmăl, hŏ kơt ƀă mơnuih tah tai ôh. Yua anăn ong Sari As-Saqati năm kơnai anăn kơt huĭ ƀă kơt nă čŭ hŏng sơpăp kơt ngă tu sa, atâo hŏng sơpăp pô tơtul mơ̆ amal ibadat kơt ôh. Tian tian Sari As-Saqati năm kơnai anăn mơnuih hơgang kông bơrŏ, hŏ kơt pô tơtul mơ̆ amal kơt ôh nă ôh. Lĕ či lĕ pô tơtul mơ̆ amal kơt, kơyua lăm dunia năm kơnai kơt hŏm ta khăn kĕ mơ̆ng dunia mơ̆ ôh. Ti sơmăn kông kơt tŏ năm kơnai kơt tŏ ngă amal ibadat soh. Tơ anăn pô tơtul mơ̆ kơt. Tetapi yua anăn yơh năm kơnai Allah Subhanahu wa Ta'ala, kơt huĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo gơnam kơt ôh. Nă. Yua anăn iĕ pŏk nuih, ulama kông bơrŏ tơkua biă. Nă, tian lĕ tơpai pŏk nuih ni hŏ kơt pai bĕ tian tian păng soh ôh, mơ̆ nă ñu lĕ pai bĕ tơgai tơ̆ng pih kâo tơ̆ng lŏn tơ̆ng tian tian. Bĕ tơgai iâu ñu lĕ muhasabatun nafsi. Nă. Bĕ tơgai năm kơnai anăn, tơgai, mơ̆ nă ñu lĕ, tơgai koh tuih bĕ kơ gŭp eng tơgai. Tơgai ti nă koh, lĕ gŭp eng kơ tơmơi surga, plô bơ tê huĭ pô, anăn čuih tê djŏ huĭ nă. Tê djŏ khŏm prơ̆ng mơnuih tê ñu mta čŏng, ñu mta djao, ñu mta iman tu, iman ktang tăn sa bơkai ñu, ktang tăn sa bơkai ñu. Ong Imam, pŏk nuih ong Imam Ibnu Artak, Artak, Arjak. Arjak kơ laĭ hŏng sanad ong Imam Nawawi kơ laĭ, بهذا الإسناد إلى الخطيب قال حدثنا علي بن القاسم قال سمعت الحسين. سمعت الحسين بن الأرجك يقول, kâo hŭ măt Husain bin Al-Arjak kăt hŭ lai: من خير المواهب العقل، ومن شر المصائب الجهل. Boh knuih anei boh knuih siam bi bê tăn tian. Klei mnơ̆ng mơ̆ng pka kông sa phŏt phŏt siam kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiah brei kơ drei anăn yơh hŏ akal. Hŏ akal hadiah Azizah kah kơ San Francisco. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بارك الله فيكم وفي أهلكم. Klei sa siam siam hadiah kông pô brei kơ drei ti hŏ akal. Tăn tian Allah Subhanahu wa Ta'ala brei akal mnuih kông akhir sơmăn nơm knei ptŏ. Tơ̆ng lăn tơ̆ng gang yơh. Ptŏ, tơtapi drei nơ snơ̆ng lĕ drei nơ jăk. Drei nơ ptŏ ƀu lĕ drei nơ jăk. Mnơ̆ng kâo nơm knei ptŏ, ptŏ bi lei lĕ ptŏ, mnơ̆ng kâo nơm knei khŏm ngă ŏng ji, tơ khŏm nơ ngă ji, bi hơkô nao, tơ khŏm nơ ngă mei ji, bi hơkô, tơ khŏm nơ ngă umrah, bi hơkô. Tapi tŭ mnơ̆ng nơ kăt thot, gŭp thot hŏng nư kăt kông hŏng čŭ hijab ôh, hŏng tian kăt hŏng čŭ hijab ôh, walhal kăn kăt nơ̆ng Islam. Nơ, walhal kăn kăt nơ̆ng Islam ƀu čŭ hijab ôh, plŏt drei kloh tai mơ̆ čơpă gŭp thot anăn čĕ lăm Facebook hŏng kâo hŏng drei. Pô mnuih la tŭn ya ih ƀuh drei lĕ ăt tơ hŏ ŏng ji mei ji nơm ta kăn ôh kâo, kăn pia ôh kâo. Anăn yang kơ sa. Yang kơ dua ñu tian tian mnơ̆ng kăt thâo lĕ pka kông haram, bloh kăt thot čĕ ngŏ Facebook nơm knei ñu ngă pia ngă saksi brei kơ kăn, lĕ kăt ngă pka haram. Mtam mnơ̆ng kâo tnia. Tha tha mô lô lô yơh pă kâo tnia tŏ lămកម្មវិធី kâo sa pơkei ñu atâo kâo mơ̆. Kâo đuĕ kơ măt mă kơ lĕ drei đăm jai kơ jai. កម្មវិធី ti hŏ kăn Islam ôh. Nơ. Bloh nơ drei nơ tnia pô tha yơh pô nơ tnia hŏng gang tăn sa pơkei ñu. Bloh kơ ia mă lĕ ăt tơ hŏ mnuih ni čơ̆ng ôh kơ ni mnơ̆ng kâo msĕ lĕ tŏ kơ nao gang čŭ hijab mơ̆n gai pô nao kăl ngiu Islam nơm knei hŏ čŭ hijab ôh, tơtapi kăt thot čĕ ngŏ Facebook, plŏm ni sĕ lĕ ăt tơ hŏ, ôh ni tơ soh mơ̆n kơ ni nao gang čŭ hijab bi tơm nơ mei ni. Lŏ kăl kâo gang pô ñu ngă ih anăn nao. Mă năn ñu lĕ akal drei nơm knei ñu hiu kal. Ñu hiu kal, ñu hiu kal lĕ mei kơ nao, mei sŭng kĭ kơ čŭ hijab. Pô čoh tơ kơ Facebook nơ pô kơ ih ƀuh drei ôh, pô kông nơ. Kông nơ. Tapi kơ lĕ, nơ Nabi sallallahu, kơ ŏng Husain ni kơ mjai, nơm knei lĕ. Pka kông siam, kông pô brei kơ drei anăn yơh akal. Pô mnuih sia, pô hŏ akal ôh nơm knei anăn ngă čhŏng yơh pô thâo kơ gŭp nơ čhŏng ôh kai. Nơ. Tơ anăn kơ lĕ خير المواهب العقل. Sa phia sa siam siam hadiah kông pô brei anăn yơh pô brei akal jăk. Walaupun kăn ngă dosa hăt eng kăt, kăt khan gang ôh hai thâo biă. Nă kăt pă ăn kăt khăn lơ̆ ƀu lơ̆ kŏ kơ hăt eng kăt hai thâo biă. Tơtapi kăt nă lơ̆ ƀu hăt eng kăt tŏ tim pim ăn em lai mlă tê pô kăt thot čĕ ngŏ Facebook, mă năn ñu lĕ mlă tŭn ya thâo tŭng pi ba pi lĕ kăt mei sŭng kĭ čŭ hijab, pô klao wei lĕ kơ tơlâo kơ ƀuh. Ñu nao ăn ti si đăm ta čŭ hijab mlai, ñu nao ăn đăm ta čŭ hijab mlai, păn mei tăl mei, mei gai ni mei ngă drei nơ čŭ hijab. Yua anăn mă nă akal drei nơ. Akal drei sŭng khăn lŏ ngă pia klao hia brei hŏng sabab akal yơh. Nơ. ومن شر المصائب الجهل, dan musibah, mă nă kruh tnă kông pông anăn yơh ptŏ. Ptŏ nơm knei mă nă snơ̆ng pnă, tăn tian čơpă snơ̆ng pnă anăn, anăn kruh tnă lŏ. Nơ. Mă mơ̆ng drei anăn ptŏ, tơtapi kơ hŏ thâo lĕ drei nơ ptŏ ôh. Tui pô knuih găp iêu lĕ جهل مركب nơm knei ptŏ, mngŏ ptŏ nơm knei, ya kâo iêu lĕ ngŭng, tapi lĕ ngŭng hŏ kơ lĕ ngŭng soh, lĕ ngŭng klao nơm knei. Ptŏ yơh pô hŏ thâo kơ gŭp lĕ gŭp ptŏ ôh nơm knei, pô anăn yơh lĕ ngŭng klao, tơ anăn drei ni. Mi wa tê sai kông tŏ păng lăn, tŏ păng tun tun krai, tŏ khŏm pai tafsir, tŏ khŏm pai kơ tơ drei hŏ kăn ptŏ tơ anăn ôh gai. Drei thâo lĕ pka lei kông dosa, pka lei kông siam, pka lei kông hŏ siam. Ôh, anăn djă čka tăn tian, djă čka. Hăt pi lĕ drei dosa drei hŏng pô nơm knei hai ngă saksi brei ôh, pô mơh brei drei, insya Allah. Tơtapi ya lĕ drei ngă dosa hŏng pô, bloh nao tơ brei mă klŏk drei ngă saksi brei drei lĕ drei ngă kjah. Pơ anăn tăng tăng pô mơh brei ôh, kyua kơ, kyua drei nơ hŏ saksi kjah lô lô. Nơ. Ong Imam Ibnul Haris hŏng sanad ong Imam Nawawi, nao pă ong Khatib Al-Baghdadi, nao tal ong akhbarana Abdul Aziz, akhbarana Muhammad, qala sami'tu Aba Abdillah Muhammad ibn Abdillah, tilmiz Bishr ibn Haris, ni sreh ong Bishr bin Haris, klai. Sami'tu Ibnul Haris, kâo hŏ măt Ibnul Haris radhiyallahu anhu yaqul, kanu la ya'kuluna talazzuzan. Kon kăt năn, nă, kon kăt huă lsai ƀơ̆ng lŏm mâo tan ƀơ̆ng kan ƀơ̆ng kĕ nô kăt ƀơ̆ng ôn tŏ hĭ pơpơngi ôh. Wala yalbasuna tana'uman, tan kon kăt hŏ kăn čŭ khăn ao sem sem nô ôn tŏ hĭ pơ hưn kăn nikmat năn ôh. Nă, tian Maria Yakub, barakallahu fikum. Pawan ong Haji Zakaria, kăp hŏ muna, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum, pawan. Kăp hŏ pawan. Tui năn kon kăt năm kơnei hŭm ta ƀơ̆ng ôn tŏ pơpơngi ôh. Yua, tơ lăn tŏp tơi lĕ, pin lĕ tơ ƀơ̆ng tơ huă sai. Tơ tơmơ̆ mĕ păng, sa lĕ tơmơ̆ mĕ păng hukum tăn tian. Tơ tơmơ̆ mĕ păng hukum ôn tŏ pơngi păng, ôn tŏ kai ăp sŏk čư nă. Yang kơ sa niat ôn tŏ kăn ôh pahla. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mĕ tun Rusna. Mĕ tun Rusna Roset. Tŏ kơ tun tơgai, barakallahu fik. Nă. Qala wa hadhihi tariqatul akhirah, klai năn ni jơlan plei akhirat. Mơnă jơlan ôn tŏ akhirat năn yơh. Mơnă ƀơ̆ng. Ôn tŏ hĭ ôh rizki, ôn tŏ hĭ pă mơčai wai, tŏ tơlăm krusa, čai wai, ôn tŏ hĭ hŏ pưn ñu wa, ôn tŏ hĭ ngă ibadat gai, čai wai, ôn tŏ hĭ gong nư̆ čô, ôn tŏ hĭ bi hŏ sempurna dunia dan akhirat. Niat tơgai pơ ñu hŏ ih năn tăn tăn. Kơ lĕ bơni jơlan gang kông khăn hŏ akhirat ih nă. Wal anbiya, tan jơlan kon nabi nabi ih nă. Was salihin, tan jơlan gang kông saleh. Wa man ba'dahum, tan kon kông hơtai mơ̆ng kon năn nơkai. Nă, gang kông hơtai kon mơ̆ng nơkai. Wa man za'ama annal amra fi ghairi hadha fahuwa maftun. Gang hlei yơh plô ñu snơ̆ng lĕ ƀơ̆ng ôn tŏ sơbai, ôn tŏ pơngi, tan čŭ khăn ao ôn tŏ khăn pơ gơ̆ jeh jom lĕ, ô ñu năn kơyam ta lô, ñu sem kai lô, sem pơnai lô, ñu năn maftun, mơnă ñu lĕ pô tŏ, ñu năn fitnah yơh, pô tŏ plŏng yơh, pô tŏ plŏng dunia yơh. Nă. Ôh, nuih kông, sem pơ pia mi wat. Pô nuih ong Sahal klai bơ. Mơ̆ng sanad ong Imam Nawawi, hĭng kơ nao tal Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, hĭng kơ nao tal ong Abdurrahman bin Muhammad An-Naisaburi, kơ riwayat mơ̆ng ong Muhammad bin Abdullah bin Bahlul Al-Faqih. Kơ hŏ riwayat pô nuih ni mơ̆ng Ahmad bin Ali bin Abil Hamir, Himyar atau Hamir. Qala sami'tu Sahal bin Abdullah yaqul, kơ hŏ măt Sahal bin Abdullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Hai Ali Mat, kơ Vietnam, barakallahu fik. Haramun ala qalbin yashummu raihatal yaqin wa fihi sukunun ila ghairillahi ta'ala. Kơ lĕ haram nao ti ngŏ tai hlăn Allah Subhanahu wa Ta'ala lai hơgang. Kông ñu hŏ ƀâo hŏ yakin, makna ñu lĕ ñu hŏ yakin tŏ lăm tai ñu. Ploh nao năn ñu pơek yakin ñu năn nao kơgai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksud ñu bơ tăn tian. Makna ñu lĕ, maksud kông kăt khăn mơyai năm kơnei lĕ, gang hlei yơh ploh ñu hŏ yakin. Ploh ñu pơek yakin ñu pơkơgai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala năn pơ đen haram ñu hŏ kăn yakin biă ôh. Hŏ kăn yakin ñu năn hŏ kăn yakin biă ôh, yakin mơ̆n ân mơ̆n. Msĕ lĕ tơgai ta khŏm lĕ tơgai năn či nao pă pô, tơgai yakin nao pă pô. Tơtăpi tơgai năn tŏ pơek nao pă mơnuih mơ̆n. Msĕ lĕ tŏ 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 bai. Tŏ năn tŏ huĭ mơnuih mơ̆n. Tŏ huĭ kơ pê tĕt tŏ ôh, pê lĕ pê tĕt tŏ ôh, tĕ huĭ pĕ blan ôh. Atâo tĕ mơyai hukum, mơyai hukum. kơ mơyai năn kơ anei năn kyua apil lĕ mơyai ôh, huĭ hŏ pĕ blan ôh msel ñu. Nă, atâo mơyai năn pơčŏng tai mnuih kŭm kơ pĕ blan tơgei, huĭ kơ pĕ blan tơgei ôh. Tơ năn kơ lĕ haramun. Nă, mnăm tai mnuih kŭm ñu năn năn tai ñu haram hŏ yakin ôh, mnăm ñu yakin haram tơmơ tai ñu. Yakin haram tơmơ tai ñu. Nă, plŏ tai gang kơ tơpă biă anei pơ wơ lĕ. Ñu chia čơbaih lĕ rizki năn yơh mai mơ̆ng Allah. Tăn usaha tơp ñu năn yơh usaha kông ñu pơgơ̆ng. Ya lĕ ñu hŏ rizki, alhamdulillah, ya lĕ ñu hŏ ôh, alhamdulillah. Sa lĕ ñu khŏm ngă ƀơ̆ng, ya lĕ pô ƀơi ñu kia, alhamdulillah, ya lĕ pô ƀơi ñu kia ôh, alhamdulillah gai. Nă. Pơ hơpil lĕ ñu ngă pŭ năm kơ anei, găp ƀơi ngă pŭ, găp ƀơi ñu ngă pŭ ôh, kyua mai mơ̆ng ñu nă, ñu smiăng, ñu smiăng khăt mông tơp gang, ñu ƀơi ngă pŭ ôh, ñu plŏk smiăng ôh. Tơ ngă pŭ, kơ pô ƀơi ñu mtai ôh gai. Nă. Kơ ti pô ƀơi tăn tian, ñu ăt sơai. Msel lĕ, hơpil lĕ tơ ngă pŭ djă čŏm gai čŭp ăt. Tơ anei hơkĭ kông, msel lĕ, lăn khăn sia hơkĭ kông hŏ mai ti ngŏ, lăn tơl msel ñu. Mta sa gai kông tŏ pai, ôn tŏ hi plŏng, pai, ôn tŏ hi ngă pŭ anei nă. Pơ hơpil lĕ pai năn, djă čŏm mông smiăng. Nă, pai năn lu tơpai pi gai mơ̆n gai, tapi lĕ nă pai kŭm sŭp, ha ƀăng tŏ ƀăng čŏm mông smiăng. Lŏ nă nă đŏ, nă đŏ ñu nă smiăng lĕ kâo khăn nă smiăng. Mông anei mông kâo nă smiăng čŭp ăt. Ƀơ gai čŭp ăt nă tơ klai pơ hŏ tăn tian. Lŏ nă đŏ năn snơ̆ng lĕ nă đŏ ti găp nô. Nă, kyua mkăn. Sumăt biă ôh nă tian, dây mây lăn. Lăn pah ƀơi ñu khăng sơnă, lăn čĕ ƀơi ñu čĭ sơnă, kơ lĕ sumăt biă ôh, năn yua măt biă ih tha insya Allah. Atâo, tăn tian kông msel lĕ internet ñu tơkĭ nă tăng tăng ñu sumăt biă ôh. Plŏ tơgei lăn nă năl kâo ti mkăt agang năn, ƀuh ngăn ñu nă ngăn Arab. Tăn thâo lĕ ñu nă găp Iraq ôh thâo, găp Palestine ôh thâo. Găp Syria ôh thâo. Nă, ruqyah lĕ măt ya alhamdulillah. Ênăn năl kâo ñu, lĕ kâo anei khăn nă smiăng. Nă, pĕ khăn nă smiăng hŏ ôh, ngă ih pơ khăn nă smiăng hŏ. Plŏ găp năn ñu lĕ lĕ khơ thâo ôh mơi ngă pŭ ŭm pi anei năn, nă smiăng čơ̆ng ôh, ƀơ djŏ kơ čơ̆ng hơ, khơ tơ khăn tuah nă smiăng yơh ƀơ, ñu lĕ thâo ôh lĕ mông anei mông smiăng hŏ ôh. Pơ lăn năn ñu, thâo lĕ ñu găp ñu tăng tăng ñu tuah ploh lei ôn tŏ hi khăng kơ tê lĕ hơ khăn nă smiăng. Ñu tŏng tê sĭt ôh. Ñu mơyai năn mai, pơ mơyai năn mai. Ôh, năn mơyai kơ ñu pơngi păng sơnă. Ñu lĕ hơ thâo ôh mông anei mông, hơ tơpai, smiăng hŏ ôh, ƀơ nă tuah ploh, ngă ih pơ ƀơ nă smiăng hŏ. Pơ lăn nă, yua mă pơđiă nă kơ lĕ ñu gai. Lĕ hơ thâo ôh lĕ ti antara. Ngă pŭ pi anei ôh kơ hŏ gai, pĕ kơ hŏ nă smiăng. Sơmăn lĕ kâo tŭm hŏ ngă pŭ pi anei klă smiăng kơ hŏ. Lŏ ôk mŭ mê ñu mê pông mê mkăn năn mkăn anei năn ñu. Ñu măt lĕ tơ kơmlah kâo gơ̆ng smiăng nă. Khăt pơgeo iêu lăn mơ̆ng kâo mơ̆ng ya. Lĕ come here, come here, mơi anei, mơi anei. Tŭm mơyai kâo gơ̆ng kĕ, mơyai gơ̆ng kĕ gơ̆ng pơsăp gơ̆ng mă khăng lăn năn khăt pơgeo iêu. Pơgeo iêu lŏ khă lĕ, lăn anei kâo khăn nă smiăng kyua mông anei mông djă lăn nă smiăng Friday prayer. I would like to go and pray. Maybe I can come back or whatever way that I can do. Năn, khăn ñu lăn djă pŭ nă smiăng yơh, năn kâo lăn ngă ih pơ ploh lĕ smiăng. Mông anei lĕ snăng mơ̆n, snăng mơ̆n. Ya lĕ hơ khăn. Mŭ năn nă kafir mơ̆n, tapi kăt năm kơ anei pĕ ploh pĕ tơgei pô mŭ kông čăm gơp năm kơ anei Islam năn nă pô ñu mơyai kăn tơgei pĕ tơgei năn yơh tĭng tian tian. Tŭ mnơ̆ng mai nă Islam kơ tơgei năn. Ñu hŭ tuah ploh hi tŏng, hi tŏng kơ êng ôh. Sang năn ñu tŏ čĭ član năn ñu măt kơ anei sĭt. Lăm sang ñu hŏng ti mjai, klang klang ñu ni yap ni. Kăm ten ten. Ênăn, kăt pơai pơsnăng ênăn, kĕ kông lăn, mjai năm kơnai năn hasa, hasa kơi, sa lĕ tlên tơmơi ngă pŭ. Bloh slah tia nô tơmơi ngă pŭ, tơmơi ngă pŭ, bloh ja čăm mông smiăng kơi. Nă. Čăm mông smiăng plơ kơi, plơ nao office nal kâo smiăng kơi lĕ. Ñu lai lĕ, ô, čơpă, kông hơi nal kâo smiăng ni nao lô mông tui ni, tui ni, lĕ hơi thâo ô lĕ mông kŭn mông pi gai năm kơnai, mông kŭm sum năm kơnai kâo smiăng. Plơ hơi ngă pŭ kŭm sum, yua kơ čing kâo mĕ pi gai, ô, jăm ja tah, tah ti ja lô. Pô lĕ nal kâo hai kĕ hai nao mai, nao mai pă, nao pă mai nal kâo ñu hi na, mai tal mê. Mê tê kŭm eng năm kơnai khan ñu lĕ. Kâo ni khan na smiăng yua pô nal kâo pi HR, pô HR ñu mjai na ñu lĕ na interview ni interview tê. Lô thâo lĕ mê ñu ngă, ñu lĕ pơ ten ten, ñu lĕ, "It's okay, you can come. Come early and go early." Na, hơi lĕ, hơi mai, mai early mai, gai čơpă hơi mai, mai, tơmơi mông 4 mai. Lô mông 12 tơ hơi nao sang nao. Kơ yua smiăng mông 1 tơ. Na, ñu pơsnăng ênăn na kĕ, jai khan mi wa tê sai gơ̆ng tua, tê soh tua čơnih ni ni. Năn yua ôn tŏ hi pơi tê. Ten ten tơ măt mơ̆n pia. Jai pô wơi măt. In tansurullaha yansurkum. Pin lai pô hơi tŏng jơlan Allah, pô hi pơsnăng. Ok, yua măt čơbai wơi thâo. Yes. Măt wơi thâo, insya Allah. Na. Lăn đa čĕ microphone, speaker ni ning kơ yua mai mơ̆ng ni ñu. Ñu. Lăn kăn. System ñu đa tuah gơ̆ng. Siam ôi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Măt wa yơ tian tian, lăn pi ni yơ măt măn gai wa yơ pơ jang lĕ ka kene măt. Tian tian măt wa yơ tao ka măt o. Lăm test lăm ni. Măt măn gai. Oh, no way. Đau bơni. Besok. Lepas tolong, insya Allah. Okey. Lai sat ka, insya Allah. Okey, cik. Ong Bishru bin Haris kăt lai lĕ, Auhallahu ila Dawud. Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu pai wahi na tengok Nabi Dawud alaihi salam. Ya Dawud, wahai Dawud, la taj'al baini wa bainaka aliman maftunan. Cui yơh, ha? Cui yơh hơng pơjăng ti antara kâo dan ti antara hơ aliman ha gang alem kông djŏ gang, maftunan, kông djŏ gang pơfitnah na tengok ñu. Maksud ñu ibu tian tian. Makna ñu lĕ pô kai na tengok Dawud, lĕ wahai Dawud, hơ ti mơ̆ mơnuih kông alem, tetapi ñu năn gang pơfitnah ñu mơ̆n. Na, fayasuddaka bisukrihi an tariqi mahabbati, blo ñu akan hi, kơ hơ hŏng mabŭ tăp ñu năn, mơ̆ng jơlan kông ngă pai gơnam mĕ pă kâo. Na tian tian boh pơnuih ni sem bơpi tian tian. Boh pơnuih ni. Riwayat na pă Nabi Dawud. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu lai na pă Nabi Dawud, lĕ wahai Dawud. Hơ ti mơ̆ mơnuih kông alem na. Tetapi alem kông djŏ gang pơfitnah ñu. Mơnai gang plong ñu, plong ñu plong lĕ. Blo ñu năn ñu akan hi kơ hơ hŏng mabŭ tăp ñu năn, kơ jơlan kông ñu ngă pai, ñu ngă pai, boh pơnuih Čam tê, ñu ngă pai kloh ti antara gơnam kâo na tengok hơ. Na. Ulaika qutta'u tariqi ibadi, tariqi ibadi. Kon năn na kon čô blah. Čô blah jơlan ti jơlan năn mơ̆ng hô lăn kâo. Tian tian, boh pơnuih ni ni yơh lĕ tê păng, na. Tê păng wah ƀơ̆ng kai. Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu pai wahi na tengok Nabi Dawud, lĕ wahai Dawud. Hơ ti mơ̆ gang alem. Tan gang alem nư năn ñu hâu huĭ pô. Hơ ti mơ̆ mơnuih kơƀuôn alem yơh năn năn ba mĕ ngă jơlan ôn tŏ hi čơkhăn gơnam kâo na pă hơ na cui. Na. Kơ yua kon mơnuih alem năn năn yơh kon čô blah. Kon čô blah ha lăn kâo. Maksud ñu lĕ tian tian. Ñu alem ñu hâu lu jenis alem. Alem yang kơsa, alem ôn tŏ dunia. Alem yang kơdua, alem ôn tŏ akhirat. Alem yang kơklâo, alem ôn tŏ hi dunia kơ hâu mnafat, akhirat kơ hâu sem kơ. Na. Alem khăn ôn tŏ dunia soh hơnăm kơnei năn kon čô blah. Na. Kon čô blah. Na pô khan na pă Dawud lĕ, Nabi Dawud alaihissalam lĕ, ulaika qutta'u tariqi ibadi. Kon na kon čô blah tơgăp ha lăn kâo. Na. Tian tian ngă tê djŏ tơ păng hukum, bơ djŏ păng djŏ mơnuih čô blah na na. Mơnuih čô blah. Mơ̆ čô plah năn thâo hukum. Tetapi jak manusia năn ta plah sbai soh. Tian tian, yua lĕ tian tian tơ, sơmăn mơgai ni ta hô Facebook ta, mơgai ni lŏn ƀuh ha sa video kông kơt ngă majlis mơlŏt. Ploh nao kăn mơ̆ Quran pa mĕ pai, taih pleng. Pơnăn tŏ ti Algeria. Pai Quran, taih pleng. Ti năn ča săp Quran năn pai kơ ƀuôn toh, ploh hô pleng hŏng kâo. Taih pleng nao hŏng kâo. Ploh tai mơ̆ kơt pai, ploh kơt thâo lĕ kơt čŏng, kơ yua kơ pui kơt khăng đai. Tŏ ti Algeria, Aljazair. Atau Al-Maghrib năn, tuan kai năn Aljazair, Algeria năn. Ploh nao kơt piak video yang kơt tua wơ̆, kơ lĕ kâo mơao wơ̆, lĕ kơt ngă năn čŏng yua djŏ ngă ih năn. Mơ̆ Quran pa mĕ pai, ngă či kơ ƀuôn toh, ploh nao taih pleng. Pơnăn ha sa. Pô yua ƀuh pŭ plei tơ mơgai ni ta mơ̆ng lăn sit, ta mơ̆ng sit mheng kơm tal môl peh 40 năn ka đel ƀuh lăn sŭng kĭ lai yua pô pah tơnăng ôh. Pô sơmăn ni hô tŏ lăn sŭng kĭ pah tơnăng. Pah tơnăng tơkơ jao lăn sŭng kĭ, pô năn pi hô peh tơkơ si iêt tŏ lăn sŭng kĭ, pô tê pah tơnăng tŏ lăn sŭng kĭ. Tê ƀuh yua weo sơmăn tê plei kô tê sơmăn ni ƀuh pah tơnăng lăn sŭng kĭ, yuh kŏ hai kĭ hai, tơkơ hai kŏ pa kăl jao tŏ lăn sŭng kĭ. Na. Mơ̆ năn ñu lĕ huĭ ča pă alăm nơm kơnei năn pô djŏ alăm, ñu qutta' tariq. Pô lĕ čô blah năn na, čô blah, blah lăn. Čô blah lăn. Ôh kăn lĕ čô blah mă kơnei ôh gai mơ̆ năn ñu lĕ. Yua kơ čô blah mơ̆ amal ibadat. Kơ yua ngă amal ibadat, ngă toh ploh sbai soh. Toh ploh sbai soh. Yua lĕ kơ čă nao păng hukum, ngă jơmu, ôn tŏ hi păng hukum năn kĭ mơnuih nao mơ̆n, tetapi năn ngă jơmu, năn sbai soh, năn lŭt soh, năn pah tơnăng soh, năn tơkơ soh, năn pa kơ nao pă pŏ sŭng kĭ. Pô hơpi lĕ kơ khă kon hư năm nabi ôh, kon hư năm nabi ôh. Pô kon kơt năm nabi, năm tơ kun năn yơh, lŭt kun năn yơh. Na. Ti năn mă năn ñu lĕ kon ngă tơlơi năn ngă, tapi tuôn tuôn kông kơt hô wơrŏ takwa kơt kơ năm nabi piak, pô kơt ngă ikhlas piak, năn pơ năn tăng tăng pô bê pahla bê kơt. Tapi mơdơ̆ng kâo năn ngă lŭt khăn sbai soh, ploh pin lai pô sơmăn kông tơ hôm sao kâo ha phong lĕ ngă, ta năn phong lĕ ngă ôh hai ploh năn năn pô pin lai ƀuh kơ ngă pin lai sbai năn kơnei kơt share video yơh. Kơt share yơh, kơ tih ngă lô lô, ni ngă lô lô sbai lô, kĭ lô sŏp čơnih nao ni năn. Ti năn, pô lai năn pă tơ wŭ lĕ tơ wŭ hư ti mơ̆ gang kông alăm năn năn. Alăm kông pô pă fitnah ñu năn. Brei ñu khiu čơlan hư mơ̆ng hŏng mơbŭ tơ ñu pi sukrihi hŏng mơbŭ tăp ñu năn. Ñu tuah čơlan ƀuh ôh. Yua năn hŏng pŭ tăp ñu kơnei ñu pă hư năn nao kơ gai mơ̆ng čơlan kông pô gơnăm. Ulaika qutta'u tariqi ibadi, kon năn kon čô blah lăn kâo. Čô blah lăn kâo kơ yua kơ, kơ yua ngă amal ibadat toh ploh sbai soh. Pô hơpi lĕ hô sbai ôh, hô ƀơ̆ng ôh. Kăn hô sbai ôh, hô kơ ôh, na. Hô kơ ôh, ngăt tian tian mi wa tơ sai ngăt. Sơmăn tơ mơgai ni hô lô lô. Na, hô lô lô. Mta ha sa video kông ngă majlis mlŏt gai tơpiak ƀơ̆ng plei Mesir. Pô kơt mơyai ti pasa Ami yơh. Na, kơt mơyai gơ̆ng smiăng spuh. Na. Păng năn pô čơmlai kơ piak. Na, kơ lĕ tơ čang tuah spuh ngă kĭ kai. Ƀă spuh năn pi tê tơpiak mă yơh, mă năn čang smiăng spuh ngă kĭ kai. Maksud năn čang smiăng spuh ngă kĭ kai. Ƀă spuh năn pi tê piak mă yơh tê gơnăm năn pi ploh yơh klah gup yơh bơni yơh kon Kristian lĕ. Pin lai pô hư tui ugama Kristian mă năn ñu lĕ, găm ao wei yơh. Forgive sin, tŏ ti plei Mrêkăng ni lai yơh pô păn tui Kristian. Ñu lĕ ngă tu sa kĭ năn, Nabi Musa, Nabi Isa năn kơnei năn, ngă amal ibadat, Nabi Isa ao wei yơh. Pi lĕ kơ năn tui kơt năn klah gup yơh. Sơmăn tơ mơgai ñu čơmlai čơmlai lô mai mai. Čơmlai čơmlai. Yua năn tơ čơka sĭt. Mă kăn čơka sĭt, čơka ñu lô sĭt kơ yua tun yam gai đi ñu lô phong lô tian tian. Lô phong mă pi. Ploh tian tian tơ share Facebook, share kĭ kông tian tian, nơ̆ng kâo tơ ngă mlŏt, nơ̆ng kâo kon Brelawi, lăn ƀuh tian tian čăm tê tơ share kon Brelawi lô gai, kon Brelawi năn yơh kon ha sa phong tŏ ti plei India, plei Pakistan kĭ năn. Kon nơm kơnei năn yơh kon Brelawi yơh, kon kă sal jao. Kon lĕ nao bai Pakistan, walaupun sohbat-sohbat kah kơ tabligh, tian-tian tabligh nao bai Pakistan kâo thâo kưn gai. Ya sohbat lĕ dŏ pum tiao kơ kheng phiăn nao bai Pakistan nao kâo nao ya lĕ kon lĕ bai kah kơ kon Salafi nao kơ nai, walaupun kon tian-tian tabligh kông nao bai hŏng kâo, dŏ Pakistan bai slak gai kâo bĕ, tapi dŏ huă sai hŏng kâo nao thâo gai. Kon kông kŏ sa, čŭ sal jao, tŭ jao nao năn, kon nao kon Brelawi ya. Tăn kon Brelawi nao kơ nai nao găl sum ki ñum ta kpô tŏ lăm sum ki. Kpô tŏ lăm sum ki. Kon nao năn ñu iâu lĕ pơpŭng kpô wĕ pi, seng kơ kpô wali aulia ñu čĕ lăm sum ki mă kâo mơ̆ng ya. Seng kơ kon, walaupun mazhab Hanafi kâo hŭ pơi tơgai nao smiăng tŏ lăm sum ki ñu ôh gai, kơ yua mai mơ̆ng kon năn ñu hŭ kpô tŏ lăm sum ki ñu, ñu pơpŭng kpô khăng lŏ, pơpŭng kpô khăng lŏ. Ya năn tian-tian Čăm tê lĕ ta ƀuh mnơ̆ng kâo tŏ share video kon năn ya. Kơ yua kon năn ngă mlŏt khăng lŏ. Mnơ̆ng kâo tŏ share mlŏt ŏng Săn, ŏng tian-tian tơgai kah kơ tian-tian ha Jumat nao, kơ tian kah Jumat, tian juh gai nao kơ nai nao kon kơt tŏ share gai. Ya năn mơnap ka tŭ pih năn kơ nai ƀuh čơmlai, čơmlai, pô tơgai nai huĭ. Tian-tian huĭ tơ čơpă amal ibadat kei ya nao pô tơlơi lŏm kâo hŏng čơpă pơka kông tê hô siam ôn nao kei ñu ngă pơi tơgai năn năn. Mơnă ñu lĕ ñu ngă pơi tê gơnam nao pi, tapi gơnam čŏng jơlan. Pô gơnam kông nao pi pơđao tê hô gơnam ôn. Ya lĕ mnuih kông lĕ năm nao pi piă nao kơ nai tăng tăng kon kông mĭ ngă čơmu, kông kơt tŏ ngă čơmu, kơ lĕ năm nao pi piă nao tăng tăng kơt nao kơ nai nao ka thâo kưn pŭt čeh nao pi čơƀai lai ôh hai. Su lĕ nao kơ tơčô nao pi mơ̆ng Fatimah nao tôm gang tăng tăng kơ kưn tơ Hasan Hussein mơ̆n kơ hô kưn ngă kơ gai ôh gai. Nao kơ nư kơ gai mơ̆ng Hasan Hussein, kơ gai mơ̆ng Fatimah nao, nao pi mta hŭ čô kơ gai kơ ôh, ya lĕ su 10 gang, tăng tăng thâo ôh tăng 10 gang, su 100 gang, tăng tăng thâo ôh tăng 100 gang năn ya. Kưn tơ Hasan Hussein năn ya. Plŏ tiŭ Nabi sallallahu alaihi wasallam hơtôm gang, ngăn tiŭ Nabi hơtôm gang, tăng tăng hô ta ha gang tua gang, mơ̆n thâo kưn, ngăn thâo kưn Aisyah, thâo kưn kơ ta hơtôm gang năn ya, pô tiŭ kơ gai kơ têm ta thâo kưn ôh hai. Plŏ pên su tê lĕ năn kơ nư Hasan năn nao. Hô mĕ ôh tŏ tơlăm sơmăn nai tăng tăng nư kâo hô thâo lĕ nư Hasan nao hai mnơ̆ng ôh. Plŏ nư Hussein nao hai mnơ̆ng, pô jao kơ čang kon Siah nao pi pô Hussein hô pô Hasan ôh, kơ yua mai mơ̆ng Hussein nao kơ nai nao tiŭ kơt nao kon Farisi, kon Iran. Kah kơ Iran, i tơlâo i kon Farisi. Nao. Tơ năn mơnă ñu lĕ tơgai plŏ kơt lai lĕ gang kông ngă ôh nao pơmoh nao pi, ngă pơmoh nao pi mlai tŏ pai hadih nao pi kăm, tŏ riwayat hadih nao pi kăm, tŏ khan gang lĕ nao pi pi ngă ini, nao pi ngă ini, ngă ini, gơ̆ hô ta kăn pơmoh nao pi. Tapi ya lĕ ya tian-tian tơmơ lŏm lĕ ôh masalah nao ñu khilafiyah, gang lĕ gơ̆ ngă hô, gơ̆ ngă nao, gơ̆ lĕ gơ̆ ngă ôh, gơ̆ ngă ôh nao. Ya lĕ ƀu nao jơlan năn nao kơ ôh gai tơtapi tơgai iĕ wơ̆. Tơ iĕ wơ̆ lĕ năn kơ tơgai năn ngă nao khăn hô pahla mơ̆ng pô piă atâo khăn hô sơbai, ya lĕ tian-tian ngă khăn hô sơbai ngă nao. Nao, kơ yua khăn hô sơbai ñu tơ thâo khă ngă i pơ. Tapi ya lĕ gơnam nao pi piă năn, yua snơ̆ng hă ƀơ̆ng kơ iĕ. Gơnam nao pi piă năn kơ nai nao gai năn nao ngă kơ. Gai năn nao pai gơ̆ng gao nao pi, pi thâo gơ̆ng piă, atâo gai năn kơ năn nao čơmu, nao hă ha kâo tŏ lăm sum ki, plŏ nao pôh sum ki. Lĕ nao pin lai gơ̆ ngă čơmu, mĕ tŏ pai mơ̆ng si si nao pôh sum ki nao, kơ yua hă ha kâo plŏ nao, ƀu nao gang nao pi ya, pô tơgai tŏ lăm sum ki, nao pôh sum ki ya. Ya năn tian-tian snơ̆ng iĕ wơ̆, lĕ tŏ mơyai nao kơ nai, walaupun ñu mơyai nao ñu pơđiă lĕ tơñơ mĭ wa tơ sơai mnơ̆ng gai, tơtapi lĕ khăn mơyai nao lĕ snơ̆ng iĕ wơ̆. Ya lĕ tơ gơnam nao pi piă năn gai năn ngă plŏ pai gơ̆ng nao pi pơñu čơƀai nao. Tăng tăng pô ƀai pahla insya Allah. Nao. Năm nao pi piă tui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ƀai čơƀai lai nao, tăng tŭ Nabi năm tơgai kơ yua pô lĕ lăm Quran ƀai Nabi lĕ, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Lĕ wai Muhammad, lĕ khăn umat hơ, qul, lĕ nao, "In kuntum tuhibbunallah," ya lĕ ƀu kon hơ gơnam Allah piă, "Fattabi'uni," tui kâo mai. "Fattabi'uni," tui kâo mai, mơnă tui Nabi nao. "Yuhbibkumullah," tăng tŭ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hĭ gơnam hơ wơ̆, nao. Tơ năn, mĭ wa tơ sơai, hă pin lai masalah, hă pin lai tơ ñu tơ̆i iĕ lĕ tơnăm Nabi sallallahu alaihi wasallam biă tơ̆i tui sunnah nao. Tapi mĭ wa tơ̆i sơai mơnơ̆ng kơ tuă tai gai kông, kơ đih Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ đih pui bơ kơ khăn sa lĕ ngă nao bơ kơ sơnơ̆ng ƀô̆ lĕ ulama mơnơ̆ng kơ ngă gai, kơ lĕ harus mơ̆n gai, bơ kơ ngă nao bơ năn ha, kơ či lĕ năn yơ năn tăng tăng pô bơ pahla kơ gai, wallahu ta'ala alam. Nă, lĕ tơm yai ni mơyai mơnuih tŏ ti antara. Tŏ ti antara, tơm mơnuih kông khăn hâu djăo čơƀai lai năn, djăo tơ̆i tui tuah wai lĕ năn kơ jơlan lai kông jơlan djăo biă, tơm jơlan lai kông jơlan ñu hăm tơ̆ hăm tơ̆, nă, hăm tơ̆ hăm tơ̆. Yua lĕ mơ̆ su lĕ năn kơ tuôn ngă ôh, lĕ nô ngă ôh. Kơ yua ngă ôh năn ñu siam čeng ngă. Nă, tăn tu, su tuôn tuôn ngă, su lĕ tuôn kơ ngă hô, kơ ngă năn kơ yua kơ hâu mlai, kơ lĕ kơ năm Nabi sallallahu alaihi wasallam, bơ kơ ngă nao, kơ ôh gai. Yua lĕ bơ kơ khăn ngă, yua, wallahu ta'ala alam. Wa alaikum salam warahmatullah, sơai Haji Ali. Barakallahu fikum, yua tơ̆i sơai masalah ni, masalah ñu khilaf gai, tetapi lăm yai ini sơnă untuk bi mĭ wa tơ̆i sơai paham ñu hasăt nao. Ini tơ̆i tơlăp mơ̆ bơ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala laĭ mơ̆ng kơnai lĕ, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah," tơ̆i tui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ngơnăm tơ̆i wơ̆t. Tentu Nabi năm kơnai năn yơh pơ̆i tơ̆i tuah ploh untuk ngă yơh pơ̆i pơ̆i tai tơ̆i yơh kăn. Tăn tuah ploh kông tơ̆i tŏ khăn hâu yơh kăn ni tơ̆i tŏ pai bơ̆ pơnui kon ulama ni ni. Nă, untuk hi pơ̆i thâo lĕ năn kơ tơlâo mơ̆ng tơ̆i năn kon ulama gơ̆ ngă kĭ mơnơ̆ng yơh. Nă, kông gơ̆ kai khan kơ tơ̆i năn gơ̆ ngă kĭ mơnơ̆ng yơh. Jing năn yua kơ hati mơ̆ng Dawud alaihi salam, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala kai kơ năm kơnai lĕ wơ̆t Dawud. Nă, hơi tơ̆i mơ̆ gang kông alam kông maftun. Alam kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ fitnah năn tơ̆i ngŏ ñu, pơ̆i mơ̆ mơ̆ ñu mơ̆ ngă čeng gang kông alam, ploh nao ñu khă hơi. Ñu khă hơi hŏng mơbŭ mơpơ ñu lăm dunia năm kơnai. Ñu khă hơi pơ̆i hơi ngă jơlan kông khăn ti antara hơi tăn ti antara gơnăm kâo. Kơ yua kon ulama yơh năn, yua qutta'u tariqi ibadi, kon čô blah lăn tăp kâo. Mơ̆n ñu lĕ khŏm ngă, tetapi pô hŭ pơ̆i pahla ôh. Yơh năn akĭ kông tơ̆i pơ̆i pahla, sa lĕ pi lĕ tian tian tơ̆i păn mazhab Syafi'i, tian iĕ mu'tamad lăm mazhab Syafi'i nao. Năn kơ mazhab Syafi'i năn yơh pơ̆i, tăn Syafi'iyah năn yơh pơ̆i. Sayan, čĭ tŏ pai, sayan tŏ plơ̆. Yơh năn, sa lĕ pin lai pô tơ̆i ngă nao, pô tơ̆i hâu sum ang, pô tơ̆i thâo lĕ pơnăn djăo, biă lĕ amal nao. Pô wĕ pơ̆i, pô wĕ gang kông koh tui pơ̆i kơ tơ̆i. Koh hukum pơ̆i kơ tơ̆i. Tapi tơ̆i iĕ biă, pô tơ̆i ikhlas nao pă pô biă, hukum tơ̆i ikhlas ăn ăn ôh nă. Pô tơ̆i kâo tơ̆ bơni ñu găm lĕ, "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik," wơ̆t pô kông slih tai. Sa pơkăm hơi wĕ tai hơi lăn nao tơ̆i ngŏ ugama hơi. Ploh tơ̆i pă ñu găm, "Ihdinas siratal mustaqim." Nă. Čai tai hơi lăn hơi wĕ nao pă jơlan kông tơpă. Iâu mơna jơlan tơpă năn yơh jơlan pô. Iâu mơna jơlan pô năn yơh jơlan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđao tơ̆i tŏ lăm Quran, tăn Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭ khan kơ tơ̆i pơtô tơ̆i ti tơlăm hadis, tăn mơ̆ng paham sahabat-sahabat, mơ̆ng paham kon tabi'in, paham tabi'ut tabi'in, tăn paham ulama kông mu'tamad, mu'tabar ti tơlăm Islam. Samơ̆ mơta mazhab tơ̆ng pă, tăn ulama-ulama tŏ lăm mazhab lai kơgai kơgai nao gai. Samơ̆ mơta mazhab Sauri, mazhab Ibnu Uyainah, mazhab Thur, Abu Thur, tăn ulama kơgai kơgai. Tui hŏng paham tăp kăn, ploh nao tơ̆i iĕ nao yơh, pô kon kăn paham nao pô yơh pơ̆i, ñu khilaf pi lai, atâo tơ̆i trŏ tai nao tơ̆i ngŏ pô pơnui ulama lai, pô tơ̆i păn ulama năn. Okê, okê, insya Allah. Kơ yua pô hŭ firman tŏ lăm Quran laĭ, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Pơ̆i hơi sua kon ahli ilmu. Yua lĕ pô thâo ôh. Pô hơpĭ lĕ tơ̆i sua yơh, pô tơ̆i iĕ yơh, pô tơ̆i pih tai hŏng kăt yơh, pô tơ̆i amal nao, ploh ñu nao jơlan kông hâu sempurna, jơlan kông djăo ôh, mơ̆n năn tơ̆i hŭ pahla, kơ yua tơ̆i hŭ thâo ôh, pô đao sua, pô sua năn djăo ŏng tuôn năn, pô tuôn kăt khan ñu năn yơh, pô tơ̆i či ŏng tuôn năn yơh, či nao. Hă? Pô măn koh kŏm, ya lĕ tian chia ông Tuấn kông, tian pô pih tai hŏng kơt, ya chia kơt nao. Tetapi, apabila sua kơt nă, ti pơi kơt, pơi akal kơt um eng kơt jui, ti sua kơt hai lĕ ông Tuấn, ông Tuấn anh pơkoh hukum mai nơ̆ng kơ mơ̆ mơ̆ng paham hadis pi lai kơ, atau nơ̆ng kơ tŏ tơlăm ayat Quran pi lai, atau tŏ tơlăm hadis pi lai, ta hai ulama sahabat tam yai nơ̆ng kơ, tabiin kơ nơ̆ng kơ ulama lăm mazhab pă, ya, sơmăn klâo nơ̆ng kơ yai pơng. Tăn ulama lăm mazhab pă sơmăn phao nơ̆ng kơ yai pơng, kơ ya mazhab pă nơ̆ng ñu hô tua sơmăn nơ̆ng. Ulama mơnơ̆ng tŏ lăm mazhab klâo. Tŏ lăm sơmăn klâo, nơ̆ng ya sơmăn ong pô mazhab gŭp eng nơ̆ng. Tăn ulama mơnơ̆ng tŏ lăm sơmăn phao, sơmăn kông ai thaim mơnơ̆ng. Nă, thaim mơnơ̆ng, sơ lĕ Syafi'i mơyai kơgai ploh nao. Kon kông ngă nă kơgai, mơsăn ñu yua kơ lĕ Syafi'i nă kơ lĕ pai Quran hô tal mơnuih tŏ lăm kubur ôh, mơsăn ñu. Yua Syafi'i kăn mơ̆ hadis lĕ wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Nă kăn mơ̆ ayat năn, ayat Quran kăn mơ̆ ayat năn, tơ năn, tơgai kông tŏ lĕ păn Syafi'i mơgai nă kăn ta ngă tui Syafi'i ôh ploh năn. Pô ploh ti tua ñu mơsăn ñu imam mazhab Syafi'i nă apabila sŏ zakat nă pih kĭ ñu pơi hô klâo. Klâo phong kông pơi ti sŏ zakat pơi. Mơsăn, pih kĭ ñu hô klâo phong, mơsăn lĕ kon kăn, fakir miskin, tăn ibnus sabil, mơsăn lĕ pơi hô klâo hai pơi pha khao. Tăn mazhab Syafi'i năm kơ nai hô mơ̆, hô pia zakat ha sa plai nă pơi zakat plai kơgai ôh, bahkan tŏ plai lai sŏ zakat plai năn. Tapi tơgai mơgai nai năm kơ nai năm pia lô năm ta păn mazhab Syafi'i ôh, păn mazhab kơgai mơ̆n. Nă. Sŏ zakat pơi tŭng pih, tŭng pih, ha gang tŭng pih nă ao. Ya lĕ sŏ zakat wơ̆, tăng tơ ngă ƀơ̆ng tŏ ti plai kơpŭng thŭm năn, tơ mơ̆ sŏ zakat tŏ pŭng tơgai, mơsăn ñu. Tơ năn mazhab Syafi'i ƀơi ngai năn tŏ pŭng thŭm sŏ pŭng thŭm, tŏ pŭng tơgai sŏ pŭng tơgai. Tapi mơgai nai nă tơgai tŏ sŏ nă kơgai. Lơ mazhab Syafi'i năm kơ nai năn, apabila sŏ zakat fitrah hô pơi sŏ pơgah ôh. Lơ kâo mă hô pơi sŏ lui ôh. Pô tơgai mơgai nai năm kơ nai sŏ lui. Nă, yua nă sŏ lui ôh kơ mơ̆ čơpă pơgah năm ăn yua ƀelok ƀelo lăn tŭm yai pŭm yai kơ lĕ. Hui čơpă čơ̆ng mazhab Syafi'i ôh, tơ năn mơ̆ pơgah chol nao chol mai, chol nao chol mai, čơhă kơtăng nă plai thâo pih ôh. Tơ năn mazhab Syafi'i pơi tơ mơ̆ pơgah nao. Thâo kăn tơ mơ̆ lui pă nă plai, nă plai tŏ pi năn kông nă pô tơ chol nao chol mai năn ôh gai. Yua năn mă nă ñu lĕ tơ yua năn kơ mazhab Syafi'i asal nă pia nă ñu pơhlai, tăn ông Tuấn, ông Tuấn lua slih mơnơ̆ng nă pơhlai. Tŏ mơnơ̆ng ông Tuấn, Tuấn lua slih, mơsăn lĕ kơt pă ayat Quran kông tapi kơt lua slih. Mơsăn ñu lĕ, kơt mơyai lĕ, tơgai apabila tơ gơnam, kơ yua kơt mơ̆ čơpă hadis lĕ, gai kông ngă mlot năm kơ ri, tơ jeh gai năn năn, gai kông Nabi kơt sơbai, ta kơ sua kơ lĕ wơ̆ Rasulullah năn kơ kông gai sôm năn năn, gai sôm năn pơ gai. Nă, năn kơ hukum gai sôm năn pơ gai. Ploh Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ lĕ, "Hadha yaumun wulidtu fih." Nă, gai năn gai kông kâo đih pui mơ̆ng pi ñu. Ya tŭm tŭm năn kơ mơyai lĕ, Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ gai năn gai su kôm su gơ̆ng, tetapi tơgai năm kơ ri lĕ tui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam gai năn pă kơ mơ̆ čơmu ta. Pơ năn pô tơgai lĕ tơgai năn tui nă pă Nabi sallallahu alaihi wasallam gơnam Nabi, pô Nabi kơ su hukum lăm hadis năn su mơyai mơ̆ gơ̆ng, mă năn kơ gai năn yua pơ gai, gai năn pô Nabi lĕ zalika yaumun wulidtu fih. Nă, tơ năn Nabi pơi gai sôm năn nă. Pô tơgai pă kơ mơ̆ čơmu gai sôm, pô lĕ tơgai gơnam Nabi čang gai nă gai pô Nabi sallallahu, pô lĕ lăm Quran lĕ, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni," pơi hơtui kơ mai, yuhbibkumullah, pô gơnam hô wơ̆. Pô Nabi nă pơi gai sôm, kơ yua gai kơt đih tơpui Nabi pơi, pô tơ pơi kơ nă ngă čơmu. Pô lĕ tơgai nă gơnam Nabi čang gang, čang gang nă gai. Tơ năn yua tơ sơnơ̆ng ƀơm pi năn. Sơnơ̆ng ƀơm pi năn. Tơ năn, mă nă ñu lĕ mơ̆ hadis, mơ̆ hadis mă ya, mơ̆ hadis pă mă ngă tơlơi, tetapi kơt lua thaim hă sĭt čơpă lua thaim năn nă pơ năn kruh tơnă năn. Mơsăn lĕ salawat. Mai tuan ha gang kơt năm ta thâo hukum fiqh kơ đuh lai ôh, kơt đuh hôm ta năp pai ilmu usul kơ ôh, mai tuan kông kơt tŏ plai yun kơt tŏm yai video kơ lĕ, ô, mơ̆ hadis nai, mơ̆ hadis nai, sallu, pô đa salawat, pô kơt mơ̆ pơ năn pă mă ngă tơlơi kơt mơyai ti yun mă ngă tơlơi thâo păng mơnơ̆ng mơnơ̆ng. Pơ lăn lĕ kơt nai mơnuih tŏm kơ, kơt mơnuih čăk, mă lĕ pơtĭ mă ngă mơnuih čăk. Kơt pai ƀơi ñu čơbai ya. Yua mơnă tơlơi, tơlơi ñu pi lai. Nă. Salawat nĕ ti ngŏ Nabi, salawat, salawat, nĕ pô đaŏ salawat kơ. Tapi sô lĕ nơ̆ng kơ pô kơƀuôn salawat nĕ ñu salawat ñu pơ, găm yai đăm yai salawat kơ yai kơƀuôn mơ̆n kơ. Salawat ñu ƀiă su ƀiă tah nao. Ơ hai nă khă kơ salawat, tŏm lei kơ salawat hâu weh. Tetapi ayat nĕ kơ iâu ayat am. Ayat am nơ̆m kơ nĕ nơ̆m mơ̆n nă pô pơđaŏ salawat, salawat tŏm pi, tapi kăt mơ̆ mă čĕ pi khas ploh nao, kơ lĕ ƀô̆ nĕ pô lĕ lăm Quran čơƀai. Yua nĕ ten ten yua tơkai yol ñu čơƀai. Tŏ mơnơ̆ng năn, tŏ mơnơ̆ng năn. Hâu ayat Quran, tetapi kruh tơnă hâu kăn čơpă hâu nă, kruh tơnă ñu, čơpă ŏng tuôn atâo mĕ tuôn nă kăt them tui akal kăt ai nă. Pơ nĕ nă kruh tơnă nă. Api lĕ kơ mơyai năn, djŏ kăt nă mơ̆ ŏng lei kông paham yua năn. Nơ̆ng kơ Nabi mta paham yua kăt lai nơ̆ng ŏng. Nơ̆ng kơ sahabat Nabi mta paham yua kăt lai nơ̆ng ŏng. Nơ̆ng kơ tabiin nơ̆ seh sahabat nă paham yua kăt lai nơ̆ng ŏng. Nơ̆ng kơ ŏng Imam Shafi'i, Imam Maliki, Imam Abu Hanifah nă mta paham yua kăt lai nơ̆ng ŏng. Yua lai pô Imam Shafi'i, kon tabiin, tabi'it tabiin kơ pô paham yua kăt. Ok, kăt ai mơ̆ tơlăl nơ̆ng hâu. Tetapi yua lai kăt mơ̆ čơpă tơlăl gum eng kăt bơpa mĕ mơyai, ploh nao kăt mơ̆ pơtih hasĭt, pĕ pơtih hasĭt, pĕ bơni hasĭt, pa mĕ čĕ tui akal kăt gum eng, mơ̆ năn gơ̆ng ñu kơgai, gơ̆ng ñu kơgai. Tetapi masalah mơlot yua ten ten thâo yua gai yua lĕ ñu khilaf ti antara kon ulama kông sơmăn hơtai mai. Tan masalah khilaf nơ̆m kơ nĕ nă sabab ñu mai mơ̆ng huĭ pơtao. Kiăo pơtao Muzaffar ngă. Nă, hơtai mơ̆ng kon Shia, kon iâu Fatimiyah kăt ngă, 300 thŭn hơtai mơ̆ng Nabi, klâo tơmơi lăng 400, thŭn ti 400 peh kơang. Ploh nao, kon nă ngă ploh ñu tơhiu nă yua kơ yua Shia, ñu tơhiu mơkơ, sơnă ti sơmăn nă kon Shia ñu păn plei Mesir. Păn plei Mesir yua kon Fatimiyah. Hơtai mơ̆ng nă ploh ñu tơhiu mơkơ nă nao, ñu mă tal sơmăn ti 700, 600 peh nĕ. Nĕ yua pơtao Muzaffar kon kăt čăp đơm ngă, kơ yua kăt sơnơ̆ng lĕ pơnăn nă sia mơ̆n gai ngă ŏng tŏ hi pơgơnăm pa Malaysia pơgơnăm Nabi wơ̆t. Nă. Tapi kăt ngă nă ngă čŏng tăt Islam. Pơtao Muzaffar nă kăt ngă ha, hai ngă kĭ, hai jơlan nă ñu truh mơ̆ng jơlan Islam. Yua năn yua kơ Imam Suyuti, ŏng Imam As-Suyuti tan ŏng ulama kai nă kai kăt sơnơ̆ng lĕ hơpin lai tơngă yua năn ñu truh jơlan Islam yơh. Yua năn kon kăt nă khăn sleh wơ̆t, sleh mơ̆ng čơpă jơlan, kông truh mơ̆ng jơlan Islam, ploh mubazzir tan ta ñu ikhtilat kơmai hai kai hai năn. Tơ năn ŏng Imam Suyuti, tan mơnơ̆m ulama kai kăt sơnơ̆ng lĕ ngă hâu tetapi tui jơlan ñu, năn yua jơlan kông tê, tuah ngai pơ pê hâu faidah ñu wơ̆t. Misalnya, pa kâo pĕ gơ̆ng gao Nabi pê kơ păng nao, nă, pa kâo yai mơ̆ gơ̆ng sirah Nabi nao, zikir tasbih nao, pa kâo pĕ Quran nao, ti ti nao, ti ti nao, atâo pĕ Quran ñu pơ, zikir ñu pơ ngă năn. Mă nă ñu lĕ maksud kon kăt nơ̆m kơ nĕ, kon kăt huĭ nao pă pơtao, tan huĭ nao pă mơnuih kông ñu jgul nao ploh yua, sleh čơng ôh. Yua năn păng kăt sleh kơƀuôn wơ̆t, păng kăt sleh kơƀuôn wơ̆t. Smôm ta ŏng Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, tan ulama kai kai. Pô yua lĕ ten ten, pô paham lĕ ulama pŭng pŭng kăt ngă gai pô, ten ten pô ngă nơ̆m kơ nĕ năn. Pô ten ten sơnơ̆ng lĕ pơnăn nă ñu sia mơ̆n gai, gai. Čang ƀĕ tơm sao khŏ ñu kơ gơ̆ lĕ ngă ngă nao. Nă. Tan kon kơ hâu ngă ôh, kơ su mĕ bơ lĕ, pơnăn ñu hâu tơlăl ôh, yua năn kon kăt ngă ôh. Kon kăt ngă ôh, yua năn hâu selamat tơ̆ng pih kâo ten ten, hâu selamat tơ̆ng pih kâo. Yua năn tê tê mơ̆ čơnơh kâo, tal gai mlot mĕm sao kâo, tal gai mlot mĕm sao kâo, yua kơ pơ tun tun nă, tun gah kơ ni kâo alăm, tun teh kơ teh kâo alăm, pĕ kơtăm yua kâo. Tetapi tui nă i hai, mai mai kông tê păng nă, tui su alăm yua tun tun nă tê păng. Pô tê pĕ tafsir gŭp eng, pô tê lua i nă kâo tun lai kăt lua them, tun lai kăt pĕ jơ̆m ta kơmăt tơ̆p kăt ta tun nơ̆ng kăt lua them. Ang tơ lĕ mai mai thâo lăng hadis ôh, thâo lăng kơ ni ôh, tŏ mơnơ̆ng hadis gơ̆m yai đu năn yua kăt lua klĕč pô mơnuih asĭt nă kơ, ñu ngă pơi hadis nơ̆m yai yua kơtai kăt khăn năn yua. Yua năn mĕ wa tơ sai, yang čum gah pih năn yua pơi tơ yua kăn tŏ tơlăm tai tơ ñu čơƀai. Yang kơtua ñu čuai pơi tơ mơ̆ ulama kông kăt maftun. Nă. Hasa tih kông Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ lĕ: "Akhwafu ma akhafu alaikum a'immatul mudillin." pơka kông kâo khuĭ nao ti ngŏ kon hơ jing gang pih a'immatul mudillin, imam atâo mê koi kông pa gang sơ̆. Nă, mê koi kông pa gang sơ̆. Mê koi kông pa gang sơ̆. Mê koi bơ mê koi pa gang sơ̆. Makna ñu laĭ, ti tŭ mơnưh ñu thâo lĕ pơka anŭn hŏng kăn djŏ ôh gai. Tơtapi ñu tơsƀai hŏng pơka kông djŏ ôh anŭn yơh. Yua anŭn ñu tui bĕ sơ̆, ñu tui gang pih gang sơ̆. Yua anŭn a'immatul mudillin, imam, imam kông pa gang pơsơ̆, tian tian. Nă, ama ih pơtă tih kĭ yơh nă, hô kĭ, ƀôdah hô sămprana nă, sem čen thâo tui tơm tui tơm a khia nă, tơnŭm čum gah mai, pô nă pi lĕ, ơ, kâo mơdăp đai hơ ngă kâo ƀơi anŭn. Pô lĕ hơ kâo mơdăp đai hơ ngă kâo ƀơi anŭn. Ngă tơsoh. Hô kĭ, gum kĭ nă sem čen hô lô, tơtapi ñu soh. Yua kơ tian tian plei iPhone, โทรศัพท์ plei kĭ anŭn yơh plei anŭn krĭ khăn čơ sin. Yua anŭn tơ ngă amai pơtă tuah sin hai. Tuah čơ sin hai. Ti nă plei iPhone ča mơ̆ng plei Việt Nam mai, ăt lă kâo mă plei lô mai. Lŏ nao, lŏ kăp đai iPhone nă, pô klao bĕ tơ lĕ iPhone, hơ kơ iPhone ča nă anŭn, iPhone hô kăn sin plei. Pô tơ mlâo gai, ƀô lŏ pôn tian tian kơmai kơmai kông plei kơƀôp, msel lĕ Louis Vuitton, msel ñu. Atâo kơƀôp kĭ kông hô ngăn čư brand, brand, ƀlŏ kơ pă kơƀôp mơ̆ng gang, pô kơƀôp tơ nă kơƀôp khlañ khlai nă nă. Ngă čă kơƀôp khlañ khlai, pô tơ lĕ, ô, kâo Louis Vuitton hăng gang kâo, LV hăng gang kâo, kơƀôp kâo LV, pô LV kơ tơ klao bĕ LV nă, LV, LV ča, LV khlañ khlai nă nă. Tơ anŭn tian tian ngă čă pă kơƀôp hăng gang, tơpi kơƀôp khlañ khlai, păn iPhone hăng gang, tơpi iPhone mai mơ̆ng plei lô, iPhone khlañ khlai, tơ ngă ih pơtă anŭn ngai. Tơ khŏm ngă ih pơtă hô lô tăn tơkĭ năm kơnai ti khlañ khlai čuai, Ustaz Komri. Wa barakallahu fikum. Wa nafa'akumullah. Nă yơh, tian tian, kâo mă ôh nă wai, tăn tian tian ngă pahla ti mơ̆ video lŏn pă nă koh pơnă, pơnă pă găm tơ găm sao kâo čuai găm trai yơh gai. Lô tơm nơ̆ng kâo nă mơ̆ pŏk nuih lŏn pă nă koh pơnă, pơnă pă găm sao kâo hăp plei kâo lŏn khăn nă gai. Lŏn tơm yai nă khăn nă pahla, tơpi lŏn yai nă khăn lĕ tơgai nă yơh kăn hŏng pô čơƀai lai nao. Pô tơ tuah ploh pô nă, tuah ploh, tuah jơlan djŏ nao, kơ yua tơ kâo tơ a lĕ, ihdinas siratal mustaqim, čai toi wai lŏn nă pă jơlan kông djŏ. Yua anŭn tơ jơlan djŏ nao, tian tian tơ koh video lŏn pă nă čĕ hơsăt bĕ sao kâo kơ čĕ lŏn trai hŏng sao kâo nă yơh. Lŏn khăn bĕ gŭ lŏn nă ngă amai pơtă nă bĕ pô tŭl mơ̆ gai. Lŏn khăn yai lai sai ôh gai, tơtapi lŏn yai nă ôn tŏ khăn bĕ tian tian pơhăm wơ̆, tăn tuah wơ̆, ti lĕ lŏn djŏ čuai. Tăn ti lĕ tŭn lai hơgang djŏ čuai, tuah ploh ka. Nă, lă kâo nă pă pô, wơ̆ hơi pô, tŭn lô lô. Tŭn ni kơ naih, tŭn tih kơ alăm, tŭn tih kơ thâo găp, tŭn ni kơ thâo tafsir, tŭn tih kơ pă atih, tŭn ni kơ pă atih, pô tŭn tih ñu lĕ hô, tŭn ni lĕ hô, ô hơi pô, čai to hă lŏn nă wai, jơlan nă jơlan djŏ. Pô mơ̆n čai to tơ hô, ŏng tŭn năm ta hô surga bĕ tơgai ôh. Nă. Pô yơh lĕ lă kâo nă pă pô, ô pô pơčră tai čai, pơgơi ngă mlŏt ngă nao. Lă kâo hŏng pô, ô pô hô pơgơi ngă ôh, ngă ôh nao. Nă. Pô pih tai ŏng tŭn lai, lă kâo hŏng pô nao, sơmĕ istikharah nao, pô tai tơ, pô ñu nao kơ lai yơh, pô anŭn pô wĕ thâo, wallahu ta'ala a'lam, tăng pô năm tơgai nao jơlan anŭn ôh thâo, pô năm tơgai mă jơlan ni ôh thâo, wallahu ta'ala a'lam. Nă, tơ anŭn tơ khŏm ñu nă, tian tian. Lŏn tal mơ̆ng nă sơmiăng mă rơp yơh, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.